Seekordne vlogi saab siis olema natuke teistsugune kõik varasemad. Olen leidnud, et tuleks katsetada midagi uut. Ja mõte on siis selles, et ma kogun nädala jooksul kõik oma sellised peamised tegemised kokku ja siis monteerin selle kuidagi kokku üheks tervikuks. Ja mõte on siis natukene lisaks selle loodusuitamisele kajastada ka natukene seda poolt, mis jääb väljaspoole seda, ehk siis matkade planeerimist ja üleüldse kõiki muid elutegemisi ka, et kuidas ikkagi hoida seda sellist fookust asjadel ja olla võimalikult siis produktiivne oma tegemistes. Ja ei pääsenud minagi sellistest uusaasta hullustest, nimelt pikemat aega mind siis nii-öelda kummitas see, et ma tahtsin minna jõusaali, aga millegi pärast ma leidsin kogu aeg põhjus, et miks ma seda siiski lõpuks ikkagi teha ei saanud. Ja täna võtsin siis ennast kokku ja tegin esimese trenni. Mingit suurt sellist rassimist siit kindlasti ei tule. Pigem üritan siin paar korda nädalaski ära käia, lihtsalt et natukene kehale ka sellist tugevamat füüsilist koormust lisaks siis looduse sulkumisele anda. Ja tänane plaan on siis selline, et lisaks sellele, et ma tegin oma kükid ja muud asjad ära, lähen ma nüüd siis otse jääauku ja natukene ligunen seal. Pole ammu vees käinud. Tõmbab esimese hooga hingeldama. Kõige olulisem on siin hingamine. Esimene minut on selline kõige raskem. Tuleb selline, pole selline hästi kergekujuline šokk korraks üle elada ja ilmselt mida tihedamini käid, seda lihtsam sellest üle on saada ja mingi hetk seda lihtsalt ei tekigi enam. Aga mina pole praegu nädalaga käinud. Vahepeal oli kiire, vahepeal olin isegi natukene haige, aga nüüd olen uuesti rööpas tagasi. Ja nagu ma juba ütlesin, siis tegin kõigepealt väikse jõusaali ja nüüd tõin lihased siia külma vette. Ja ma usun, et mõjub positiivselt. Ja kaua ma siin tavaliselt olen. Ütleme nii, kangelast ei mängi. Kõik on puhtalt enesetunde küsimus. Üldiselt ta jääb sinna paari minuti kanti. Minut, võibolla kaks minutit, teine kord kaks pool. Korra proovisin ka lipso kinnaste ja sokkidega, siis oli küll see, et 4,5 minutit ei olnud ka mingi küsimus. Et tegelikult on nii, et ega kehal ei olegi probleemi, et kehal on soe. Indikaatorid on just varbad ja näpud. Et ma arvan, et tegelikult see on ka looduslik selline märk sellest, et millal tuleks võibolla lõpetada. Kui sa need kuidagi kinni mätsid, siis sa suudad kauem olla, aga ilmselt see kehal ikkagi väga hea kokkuvõttes ei ole. Vot sellised lood. Et see on ka üks asi, millega ma siis üritan 4-5 korda nädalas tegeleda. Noh, praegu ma vaatan, et siin ongi juba 2 minutit on täis. Võibolla lasen minuti veel ja siis aitab. Nii, mõned päevad on siis mööda läinud ja olen tagasi Lõuna-Eestist. Eile õhtul, ehk siis laupäev õhtul tulin tagasi. Ja täna siis käisin juba kaardistamas üht uut raba, milles ma siis teen ka 14. jaanuaril ühe sellise matka. Ja põhjus on lihtne, see on üks väheseid nädalaid, kus siin on tõesti järjepidevalt miinuskraadid ja nädala lõpus siis langevad need veel eriti madalale, nii et ma arvan, et kaanetab laukad korralikult ära, nii et saab kõndida tõesti mööda vett piltlikult öeldes. Lõuna-Eestis käik siis oli mõeldud eelkõige aja maha võtmisena. Läksime lihtsalt sellise sõpruskonnaga ja minu arvast on hästi oluline vahepeal, et meeste rahvad võtaks ennast kokku ja tõesti teeksid sellise väikse ürgmeeste väljasõidu ja teevad koos sauna, käivad matkal, räägivad meeste jutte, minu arust väga oluline asi, millest võibolla teinekord vaadatakse natukene liiga lihtsasti üle, nii et kindlasti proovige oma seltskondadega. Aga nüüd üks asi veel, millega ma olen siin viimase nädala jooksul tegelenud, on siis see, et mul tuleb varsti üks selline
mininäitus ja ma panen selle kõigepealt üles siis oma kunagises keskkoolis, mille vilistlane ma olen. Ja põhjus on lihtne, et koolil tuleb siis suur juubel veebruarikuus ja selleks siis ongi minu näitus pühendatud. Valisin välja lõppkokkuvõttes 7 fotot ja huvitav oli ka see näituse, ütleme siis selle lõpliku valimi otsustamine. Et ma kõigepealt ma ei teanud, mis teemal ma üldse peaks tegema ja ma hakkasin seda kuidagi oma mõistusega mõtlema, et mis võiks see teema olla. Ja kuna ma sattusin hätta sellega, siis lõpuks ma otsustasin, et ma teen hoopis teistpidi. Ma lappasin oma möödunud aasta fotosid ja lihtsalt võtsin sealt järge mööda välja enda jaoks kõige tähenduslikumad fotod. Ja lõpuks, kui ma kõik need ritta panin, siis ma vaatasin, et kõik need fotod on tegelikult tehtud hämarikus. Ehk siis ütleme perioodil, mis jääb päikese loojangust kuni päikese tõusuni. Ja sealt juba edasi oli kõike väga lihtne tuletada, sest tegelikult see ei ole üldse saladus, et hämaraeg mulle looduses kõige rohkem meeldib. Ja lisaks siis ütleme nendele fotodele ma leidsin, et hästi oluline on lisada siis neile ka selline teksti pool. Nii et see on selline fotonäitus koos minu selliste pool filosoofiliste loodustekstidega ja ma loodan, et inimestele meeldib see. Ja ühel hetkel, kui selle aeg siis koolis saab ümber, ma arvan, et siin mõne kuu jooksul äkki, siis ma loodan, et edaspidi ta võiks rännata kuskile järgmisesse kohta. Hea oleks mõni avalik asutus või suurem ettevõtte, kus inimesi rohkem liigub, et oleks rohkem vaatajaid, keda see asi võiks kõnetada. Nii et kui te teate kedagi või mingit kohta, kuhu see ülesse võiks minna, siis antke mulle teada, et võib-olla saame kaubale. Näitan siis oma tekstitööd natuke lähemalt ka, mis ma olen siin arvutis valmis teinud. Näituse nimeks saigi siis Ämarik, väike sissejuhatav tekst ja ülejäänud tekstid siis te näete, et need on natuke sellised, ütlen, mitte liiga pikad, nad on sellised pool unistavad kuskil võib-olla tõe ja unenäo piiril sellised natukene kosmilist laadi tekstid. Ja eks ole näha, kas see inimestele meeldib või ei meeldi. Lihtsalt ma tundsin, et päris sellist külma akadeemilist juttu jõuate te igalt poolt õpikutest ja entsüklopeedetest lugeda küll ja küll. Et lasta siis jääda rohkem selline tõesti puhtalt isiklik looming isikliku maailma tunnetuse põhjal. Ja kuna täna on pühapäev, siis uueks nädalaks on plaanid järgmised. Tõesti, kuna siin tuleb järjest miinuskraadidega päevasid, siis kavatsen neid maksimaalselt ära kasutada selleks, et leida uusi rabasid, otsida uusi marsruute, võtta natukene aega ka lugemiseks ja mõtlemiseks, et kuidas seda sisulist poolt täiendada. Ja nädala lõpus siis toimub selline avalik matk ja kui ilm väga lubab, siis ma tahaks teha ka ühe sellise öise matka. Aga selleks on tõesti natukene õnne ka vaja. Ja tuleb meelde, et tegelikult neljapäeval on mul ka üks tellitud matk, nii et äge on näha, et inimestel huvi jätkub ja mina omalt poolt siis annan aga hoogu juurde. Ja kindlasti üks hästi oluline asi on veel see, et ma tahaks oma sellist matkade poolt täiendada natuke ka sellise sisuturundusliku poolega, ehk siis oma sellist kirjutamis huvi laiendada selles suunas, et ma saaksin teksti kirjutamist pakkuda ka ettevõtetele. Ja selle tarbeks siis tutvun ka parasjagu selliste teemadega nagu SEO, et minu kirjutised oleks ka Google'is leitavad. Ja siis sealt edasi juba hakkangi vaatama, et äkki leian tõesti mõned ettevõtted, kellega koostööd teha. Siis ma saan ka natuke oma tegemised rohkem balanssi, et on sellist füüsilist looduses sumpamist ja natuke saan ka mingis mõttes minimeerida riske, et tõesti vahepeal läheb ilm väga-väga halvaks ja rabad väga vesiseks, et siis ei ole mingisugust ütleme, ettevõtluse mõttes suuri riske, et mul on alati olemas ka mingisugused muud väljundid. Ja ega rohkem mul hetkel lisada ei olegi. Soovin teile
edukat uut nädalat ja kohtume juba järgmises vlogis.